kun sä oot 3-aastainen ja ei osko syyä ja terve suon toituka koos. Ema. Okei, sori. Mannekin on jälleen pudistanut. Mannekin on niin Lonni on siellä heikki, on just minkä loomi jooksis. Mä näkin sykkä niinku väikeä. Või noh, niinku Lonni kõrval on kõik loomad väikset, kuna ta on nii suur. No offense, ei ole hullu. Ta on tiedi, okei. Okay. Mä ei oska kirjeldada, mis loom see oli. Ma igatahes nägin teda heikki all. Oi. This is now on National Discovery Channel. Making it the most endangered predator in Africa. Ta ei teinud mingi kuradi staadioni tiiru siin peal. Lonni sa, sa tunned ainult toidu lõhna siin. Ma tean küll, kuhu poole sa lähed. Konsum jääb sinna. Sinna poole sa lähedki meelega. Ja. Lõpeta! Mul emal ja isal on 3-aastapäev. Ema hommikul rääkis, et kuidas ikka tema viis enda emale, nagu kui tema vanematele aastapäev või nagu kui mingi õnnelik asi oli, et viis ikka lilli ja värki. Ja, et miks sina, Henri, mulle lille kimpu ei toonud? Et oleks ikka võinud. Et vaata, kui sina naisele lähed, on ju. Siis ikka vaata, et sina viid talle lilli ja värki. Ja siis mõtlesin, nagu, et aga see on nagu see sinu ja isa 3-aastapäev, et nagu, kust mina siin mängu peaks tulema. Et nagu miks? Ja siis ma mõtlesin, küll ta on mu ema ja no me ei taha nüüd üldistada, aga noh, ta on naine ja siia maani on mul raskusi naistest arusaamisega ikkagi väga-väga palju. Ma ostsin talle midagi, nii ma loodan, et talle meeldib see, et ta ikkagi annab mulle andeks. Ema! Sina! Ma tõin sulle need kimpu lilli, ta ei ole veel õitsema hakkanud, aga ta on prantsuse sort brokoli. Milline aroom! Palun vabandust, et ma sulle ei toonud, seal rohkem ei olnud. Väga nõutud sort oli vist. Vaata, ma on üks asi veel. Kuna te olete üli veidralt kaua ja ebatervislikult juba koos olnud abielus ja värki, kui kaua see on olnud? 21 aastat. 21 aastat pluss. Just lasta. Tavaliselt nagu inimesed lähevad juba selleks ajaks nii-öelda laiali vaatana. Mul on siuke rakendus nagu Tinder vaata. Et saad valida siit, no, et uue värki. Sa võid pärast ringile saata, et nagu isa saab järgmisena siis valida vaata. Hea venda! Sa oskad selle kohta öelda? Ma ei oska välja kuni pealist. Aga trend ei ole nii kaua koos püsida ju. Kas te ei vaata uudis? Kõik kuulsused lähevad laiali ja värki nagu... Kuulsused? Ei, see ei ole meid veel nii kuulsaks teinud, kui laiali. Ma ei oska kohe seda suur kimpu pannagi, jah. Vaata nüüd, kas sa oled kade, jah? Mis see on rõvedus? Rõvedus! Nii ilus! Ma räägin, noh. Muusuta! Havana Ona näad paluks. Shut the fuck up! Ma olen heriloe. Ma olen Arvo Pärdi tütar. Kas see on täitsa häälest ära või sa mängid väga halvasti? Ei, see on nagu mingi üle tooni ja mingi. Jah, jah. Seda ütlevad kõik, kes ei oska mängida. Vabandust. Okei, ma tegin nalja, Mul õde mängib alla oma sõbraga ja siis ma sain sellise kaasaskantava ainu kõlari, mis iganes ma brändi ei näita, sest et ei ole brändi. Paneks selle kuskile neile sinna, et nad ei tea ja siis laseks mingi. No te näete siis, mida ma lasen, kui ma üritan neid ehmatada, nii et tavai. Mingi tavaline asi. Tee teine valik. Kuidas? Lasen enda videoid või? Siis kui karjuksite. Aa, pane kinni! Mis on? Mis on nüüd? Ma räägin, need on need mitte teraviljas aiad. No need ikka, no. Mis siis oli üldse? Miks see saia korv mul rääkis nii viisi? See oli see, kui mäletad, kui Greete sündis, millist häält ta tegi. Mis see nipp on nagu? Vaat on see uus kõlar, need on need, mis noored kaasas kannavad vaata. No jumal, no on vaja tähelepanu saada, eks ole? No sa lihtsalt ütle, kui sa tahab vlogis olla. Korvi otsa. Nagu ikka küsitakse, et mis on siis saladus? Mis asi? 20 aastat. Mis saladusi? Olgema ausad, et see ikkagi poja sündai on ja see, mis ei nagu põhiline. See on nagu hoidnud koos poeg. Poe, ainult üks poeg on ainult koos või? See on rohkem neid. Mul on vendi või? Kuule, lastekodu, see on päris palju neid. Me valisime, see on nüüd kõige pikem. Pikkuse järgi valisite. Hammaste. Hammaste. Nüüd
loomi on ka ikka vanal ajal vaadatud, hammaste järgi osteti. Loomi osteti hammaste järgi, nii et valisite minu hammaste järgi. No nii, kallid vaatajad, tõmbame nüüd otsad kokku. Pomp see on seal tiivali peal, varjan ära, mingi laps on seal, igatahes, imik. Kui sulle meeldis see video, siis nagu ikka jäta jäseme pikenduseks pöial üles ja näeme järgmine kord, tavai, tšau! Relva, give me your fucking money! Give me your fucking money! Kui võetaks uus kats, mina kui Greta sündis. Lihtsalt eemalt vaatsin kogu aeg. Seal on liblikas, näete, lendab seal. Lendas ära, kurat.